Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsegulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Kwa ife mwana watibadwira, Khristu Mpulumutsi wathu, bweretsani kumasulidwa. Phungu, Tate wamuyaya, Mulungu wopangidwa munthu ndi Mfumu ya mtendere. Wobadwa mwa Mariya Virigo wofatsa, ndi mphamvu ya Mzimu wa Ambuye, kuchokera pa nthawi zosatha lidanenedwa liwu la Atate amphamvuzonse. Chikondi ndi choonadi mwa Iye zidzaphuka, nyonga zake zichokera ku mphamvu zake, nthambi zopanda kanthu zidzaphukira, chimwemwe chomwe chidagona chiyamba kudzuka. Tamandani Atate amuyaya, ndi Mawu Mwana wake yekhayo. Atamandeni ndi Mzimu Woyera, Utatu Woyera, wangwiro mu umodzi. Chilimbi 1. Akubwera mu ulemerero, Mfumu imene ili mtendere wathu. Dziko lonse lapansi likulakalaka litamuona Iye. Tamandani Chauta. Mtamandeni inu atumiki ake. Tamandani dzina la Chauta. Yamikani Chauta. Kuyambira tsopano mpaka muyaya. Dzina la Chauta litamandike, kuyambira kumatulukiro a dzuwa mpaka kumalowero ake. Chauta akulamulira anthu a mitundu yonse. Ulemerero wake ndi waukulu kuposa wa mlengalenga. Ndani angalingane ndi Chauta Mulungu wathu amene akukhala kumwamba, wochita kuweramira pansi, poyang'ana mlengalenga ndi dziko lapansi? Amakweza munthu wosauka kuchokera ku fumbi, ndipo amatulutsa kudzala anthu osowa. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu, mafumu a anthu a Chauta. Amapatsa banja mkazi wosabala, namsandutsa mayi wosangalala wa ana. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Akubwera mu ulemerero, Mfumu imene ili mtendere wathu. Dziko lonse lapansi likulakalaka litamuona Iye. Chilimbi 2. Alankhula kwa dziko lapansi, ndipo chilamulo chake chifalikira pa dziko lonse msangamsanga. Tamanda Chauta iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako, amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako, amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala. Kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobe mawu ake. Amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Alankhula kwa dziko lapansi, ndipo chilamulo chake chifalikira pa dziko lonse msangamsanga. Chilimbi 3. Mawu wobadwa mwa Atate nthawi isanakhale, lero wadzichepetsa yekha chifukwa cha ife nasanduka munthu. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamukweza kopambana namupatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonsezo zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu wobadwa mwa Atate nthawi isanakhale, lero wadzichepetsa yekha chifukwa cha ife nasanduka munthu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera pa Agalatiya 4:4-5. Koma nthawi itakwana, Mulungu adatuma Mwana wake. Mwanayo adabadwa mwa mkazi, adabadwa woyenera kumvera malamulo a Mose. Adachita zimenezi kuti akawombole amene anali akapolo a malamulowo, ndipo kuti potero tisanduke ana a Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Lero mudziwa kuti Ambuye akubwera. Lero mudziwa kuti Ambuye akubwera. Ndipo mmawa mudzaona ulemerero wake. Ambuye akubwera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Lero mudziwa kuti Ambuye akubwera. Chilimbi cha nyimbo ya Mayi Mariya. Pamene dzuwa likukwera mlengalenga kummawa, mudzaona Mfumu ya mafumu ikudza kuchokera kwa Atate, monga mkwati wowala akutuluka ku chipinda chovalira zovala za ukwati. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi ku nthawi zosatha. Amen. Pamene dzuwa likukwera mlengalenga kummawa, mudzaona Mfumu ya mafumu ikudza kuchokera kwa Atate, monga mkwati wowala akutuluka ku chipinda chovalira zovala za ukwati. Mapemphero. Yesu Khristu adadzichepetsa yekha natenga maonekedwe a kapolo. Adayesedwa mu zonse monga ife koma sanachimwe. Tsopano tiyeni timupembedze ndi kumupempha ndi chikhulupiriro chakuya. Ndi mphamvu ya kubadwa kwanu, atonthozeni amene apulumutsidwa. Mudabwera m'dziko lapansi ndi kulengeza nyengo yatsopano imene aneneri analosera kale. Apatseni anthu anu oyera mphatso ya moyo watsopano m'bado uliwonse. Ndi mphamvu ya kubadwa kwanu, atonthozeni amene apulumutsidwa. Kale mudalimbana ndi zofowoka za umunthu wathu. Khalani kuwala kwa anthu amene saona, mphamvu kwa ofowoka ndiponso chitonthozo kwa iwo amene akuvutika mu mtima. Ndi mphamvu ya kubadwa kwanu, atonthozeni amene apulumutsidwa. Mudabadwira mu umphawi ndi modzitsitsa. Achitireni chifundo anthu osauka ndi kuwatonthoza. Ndi kubadwa kwanu apatseni chimwemwe anthu onse ndi lonjezo la moyo wosatha. Ndi mphamvu ya kubadwa kwanu atonthozeni amene apulumutsidwa. Ndi kubadwa kwanu apatseni chimwemwe anthu onse ndi lonjezo la moyo wosatha. Patsani chimwemwe anthu amene akumwalira kudzera m'chiyembekezo cha kubadwanso kumwamba. Ndi mphamvu ya kubadwa kwanu atonthozeni amene apulumutsidwa. Mudabwera pa dziko lapansi kudzatsogolera aliyense ku ufumu wanu. Gawani moyo wanu wa ulemerero ndi anthu akufa. Ndi mphamvu zanu ndi mphamvu ya kubadwa kwanu atonthozeni amene apulumutsidwa. Ndi mphamvu ya kubadwa kwanu atonthozeni amene apulumutsidwa, pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Mulungu Atate athu, chaka ndi chaka timasangalala pamene tikuyembekezera chikondwerero cha chipulumutso chathu. Lolani kuti timulandire Khristu monga momboli wathu, ndipo tikumane naye molimba mtima pamene akubwera kudzakhala muweruzi wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.